Hey, ¿qué pasa, cracks? Sean bienvenidos a un nuevo video tutorial para el canal. En esta ocasión no les traigo ningún pack de efectos de sonido, en cambio les voy a enseñar a cómo descargar y extraer los efectos de sonido. Esto es más que nada para las personas que no saben cómo extraer esos sonidos, o para las personas que extraen los sonidos pero no los pueden encontrar a la hora de querer usarlos. Lo primero es entrar en el enlace de descarga. Yo siempre dejo el enlace directo y sin publicidad. Esto es más que nada para evitar problemas con YouTube, porque a YouTube no le agrada tanto los enlaces con publicidad. Una vez estando en Mediafire le dan en descargar, ya tenemos descargados los sonidos, pero a la hora de querer entrar no podemos porque primero hay que extraerlos. Pero antes de extraerlos hay que crear una carpeta y en esa carpeta lo vamos a extraer. Lo primero que van a hacer es dirigirse al lugar en donde tienen todas sus carpetas, luego le dan a los tres puntos y crean una nueva carpeta. Es importante que no se olviden del nombre de esta carpeta. Ahora se dirigen a la aplicación de RAR y buscan la carpeta de descarga. Ahora seleccionan el archivo extraíble que han descargado dándole a la palomita. Ahora lo que van a hacer es cambiar el destino de la carpeta. Para eso hay que darle en carpeta de destino. Luego le dan a la cuarta opción, examinar, y ahí buscan la carpeta que habían creado hace un momento. Entran en esa carpeta y le dan a aceptar. Luego le dan en aceptar y todos los sonidos ya se han extraído. Ahora para encontrarlos es muy fácil, solo tienen que dirigirse a donde están todas sus carpetas otra vez y buscar. Y ahí ya están los sonidos. Ahora para los que no sepan cómo encontrarlo desde KineMaster, van a irse en audio, luego en carpetas y ahí buscan el nombre de la carpeta. Y eso fue todo por hoy, cracks. Cualquier duda háganmelo saber en los comentarios y espero que el video les haya ayudado. Y si quieren más tutorial no olviden dejar sus likes, suscribirse y activar la campanita. Nos vemos en el próximo video.